asja sa teed? Mitte keegi ei tea, et sa siin oled. Nii sa ikka saad aru, selline asja on absoluutselt keelatud. See läheb varakult peale sada. Eest kaam kardan juba. Mis vahet seal on, kas inimene on kadunud või on ära jooksnud? Tuleb üles otsida. Mängufilm Emalõvi. Kinodes 20. septembrist.